Ume ka, Banal a Espiritu, kapman mu ring pusu ring matapat keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu, at malalang la, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Kapat a misteryo. Ika. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Mibuklat ya ing templo ning Dios karin banua, at ikit ke ing kaban a lulanan ning kayang kasunduan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda. Metung yang babaing makaimalan king aldo at makatuklu babo ning bulan. Bapu Maria, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Atin yang 12 batuin ing koronang atyu king buntuk na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Minuanan ya king arapan ning Dios a kakatas-katasan, maigit karing sablang babai keti king yatu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mitmu yang leguan, alang dungis e mengalumpis nanuman, banal yang alang kapintasan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ika ing ligaya ning Jerusalem, ika ing pagmaragul ning Israel, ika ing kasasakdalan nang dangal ring kekatang balayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. King malagu nang susulud a imalan, makanyan dang king ari tayran. Alalayan da ring kayang damas, miras la kambe ning tula at saya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Makiramdam ka, o babaing maging reyna. Tingiran mu kakung amanu, uling ing leguan mung tagle, pagnasan nang akit ning ari. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Manganak yang pungul a lalaki, at iti mitugulaling yang maging ari ning sablang bansa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ya i Maria, ing indu nang Jesus, ing kekatang indu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing ikalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona nang banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ninu iting daratang antimo ing abak, malagung antimo ing bulan, masalang antimo ing aldo? Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mengari ya king pinang aring masiag, busal ding malare biga, mengari ya kareng rosas ning bulan ning Mayu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aku ing indu ning dalise lugud, ning takut beluan at banal a kapanayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kaku atyu ing sablang kalam ning katuliran at katutuan, kaku atyu ing kapanayan king bie at kabanalan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Lumapit ko kanaku, ikong sablang kaku magnasa at magpakasawa kayu kareng kakung bunga. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing kapigaganakan kanaku maygit mayumu kesa king pulu't panilan. Ing pamimana kaku mayumung e palak kesa king bale panilan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ngeni, anak ko, makiramdam ko kaku, ing turu ku at kabiasnan, e yu sana paimburisan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing taung makiramdam kaku, minuan ya, ing taung e mamako aldo-aldo, lele ning pasbul ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing taung makatuklas kaku, bie ing atuklasan na, at ing Ginu mipamatulan ya keya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras. Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kekaming kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kasugan yu yata sabian ku. Wow. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, panalangin mu kami. Santang Indu ning Dios, panalangin mu kami. Santang Birhen de Birhenes, panalangin mu kami. Indu nang Kristo, panalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, panalangin mu kami. Indung alang kayumanan, panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, panalangin mu kami. Indung kairug-irug, panalangin mu kami. Indung makapagmulala, panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, panalangin mu kami. Indu ning miglalang, panalangin mu kami. Indu ning mengabus, panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, panalangin mu kami. Birhen a e sukat igalang, panalangin mu kami. Birhen a e sukat ibantug, panalangin mu kami. Birhen a mayupaya, panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, panalangin mu kami. Salamin ning katuliran, panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, panalangin mu kami. Lunanan ning kabanalan, panalangin mu kami. Lunanan a e sukat irangal, panalangin mu kami. Lunanan nang makamal ning debosyon, panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga, panalangin mu kami. Tore nang David, panalangin mu kami. Toreng marpil, panalangin mu kami. Bale gintu, panalangin mu kami. Kaba ning tipan, panalangin mu kami. Pasbul ning banua, panalangin mu kami. Tala ning munag, panalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, panalangin mu kami. Paksakdalan ding makasalanan, panalangin mu kami. Mapamatula kareng malungkut, panalangin mu kami. Mapanampun kareng Kristiano, panalangin mu kami. Reyna ding angeles, panalangin mu kami. Reyna ring patriarkas, panalangin mu kami. Reyna ding propetas, panalangin mu kami. Reyna ding apostoles, panalangin mu kami. Reyna ding martires, panalangin mu kami. Reyna ding kompesores, panalangin mu kami. Reyna ding birhenes, panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos, panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana, panalangin mu kami. Reyna miuli banua, kaladua at katawan, panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Reyna ning pamilya, panalangin mu kami. Reyna ning karatunan, panalangin mu kami. Reyna ning meto ketawan, panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng manga tatangis keni king karinan ning lua. Ngana wari, patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuluran at nabangnan ing pingaku nang Kristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ning akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, Birhen a lubus mayupaya at Indu ning pakalulu, Reyna ning banua at pagsakdalan ding makasalanan, tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu, at tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau at ing kabilugan ming bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran at ing kabilugan ming sarili. Keka babie mi la ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, at ding kekaming kaladua keka, babie mi la ring kekaming pibale-bale, reng kekaming pamilya, at ing kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanu man atyu kekami at makapaligid kekami, maging keka ngan at mikadake sana ing kalam ning bendisyun mu anting Indu mi. At ban kanita, iting dapat ming pamagtagulaling maging tune yang mabunga at magluid, babayu mi ngening kayaldawanan king kekang kabitisan, ding pangakung gewa mi, inyang mebinyag kami, at inyang mumunan diling pamakinabang mi, mangaku kaming ipasiag mi sa king mipnung tetagan at king sablang oras ing katutuan ning banal ming kasalpantayanan, at layun mi bie-bie anti tuneng Katoliku, mapamintu kareng sablang utus ning Santo Papa, ampong kareng obispu a kayantabe na. Mangaku kami tuparan mi la ring utus na ning Dios, ampo ning keyang Santa Iglesia, lalung-lalu na ing igalang mi ya at gawang banal ing aldo Domingo. Mangaku kaming gawan mi la ring masampat nang kararaptanan ning relihiyon Kristiana, at babo ning sabla, ing banal a pamakinabang, anting maulagang dake na ning bie mi, angga ketang sukat a agyu ming daptan. Katataulian, pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, at malugud a Indu ring tau, ing talaga ming mabilug a pusu, ing pangakalat ning debosyon, ing kekang kalinis-linisan a pusu, bang kanita, kapamilatan na ning makaraynanan pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune ing panyatang ning pamag-ari ning sagradung pusu ning Anak mu, kareng kekaming bansa at king mabilug a yatu, antimo nung makananu karing banua, makanyan mu naman keti king yatu. Amen. Sige. Pag-orasyon tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalam ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing ingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Panalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat ning pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, pauli na naman ning pamailasan at kamatayan na king krus, apakiabutan mi ne man sa pu ing ligaya nang pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a yabak pu. Kapanyausan para karing kakasal. Edwin Ramos, 40 years old. Manuknangan Concepcion, Lubao. Anak nang Eli Ramos at Angelina Zita. Makatalagang kasal kang Arlene Torres, 29 years old. Manuknangan San Nicolas II, Lubao. Anak nang Rolando Torres at Perlita Zita. Nung atin pung tututul o sumbagal karing kakasal, malyari pung ipabalu ta namu king opisina ning parokya o diretsu ta namu king kekatang pari. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu. Atyu tana king ka-27 Domingo ning karaniwan a panaun. Iyabe tala kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na lang malalagwa. Iyabe tala naman king kekatang panalangin ding magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang familia. Dan Entes Capitulo para king kapiestan nang Saint Francis of Assisi, Chicks Kainan, Rizel Gozum. Antimurin king kapasalamatan da ring CPC Santo Tomas, kambe da ring karelang pamilya. Betty Alfonso, Odi and Marilyn Vitug, June and Joyce Makaspak, Emmy Yutuk, Luz Baluyut, Aida Baltazar, Macario and Marlene Alipio, Remy Santos, Alex and Fa Castro, Josie Carlos, Eddie Pagio, Perlita Tamayo, Alan Sampang, Joseph Manuel, Carling Manuel, Alan Dabu, Noel Neri, Rosita Baker, Haiji Enterprises, Edna Store, Jamie Yutuk, Joy Velasco, Mark Yutuk, Rodrigo Laksamana, Dominador and Susan Alipio, Bienvenido Alipio Jr., Gina Fabi, Susan Alipio, Triple J Pares, Romel and Ermi Requioma. Antimurin king birthday blessings da ri Bong Mendoza, Yael Pariño, Francisco Carlos king keyang 70th birthday, Aliza Marie Green, Francisco Carlos, king malagwang kapaldanan nang Michael Gonzales. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding kaladwa da ring kapatad tang meyangu a bie, lalung-lalu na di Magdalena Kabacungan, Leopoldo David Jr., Emigdio Lingad, Flordeliza Reyes Lau, Bernabe Mendoza, Elvie Dalusung, Benjamin Cabiling, Inocencio Morales, Christian James Sarmiento, Romana Operio, Rodrigo Manansala king keyang first death anniversary, Inocencio Morales, Christian James Sarmiento, Maria Meneses, Sergio and Marciano Cabrera, Ernesto Tamayo, Feliciano Manuel, Nicolas and Mila Alipio, Bienvenido Alipio Sr., Alexander Dizon, at ding maldang kaladwa, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Nilikha niya ang langit at lupa, nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda't ibon, mga gubat at karagatan. Tunay siyang King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, purian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kayapan mu lagpas king malyari nang ayabut ning kaladua mi, at ing sikanan mu maygit king atalastas ning kaisipan mi. Tiren mu keng magdulap lagpas king agyu mi, at pagkaluban mu ke sanang tetagan talakad arapan ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pabustan mung pagkanta ke ing kanakung pakamalan, metung a dalit tungkul keya at king mulahan nang ubas. Ing kakung pakamalan atin yang mulahang ubas, king gabun a mataba ning metung a bunduk-bundukan. Sero la ning gabun at leko na la ring batu, kaybat tenam na la ring pekamayap diling ubas. Mitalakad yang bantayan king kalibudtan da, at kinulkul ya para king pipaslan karing ubas na. Penayan na lang lulut ding ubas na, dapot maslam la ngan alang kapara. Ngeni ing kanakung pakamalan sasabian na, ikayung memalen na ning Jerusalem at Juda, atulan yu ku at ing mulahan kung ubas. Migkulang ku kaya king pamanese ku king mulahan? Bakit memunga yang maslam a ubas? Bakit e la mayumung ubas? Ilako ku la ring makapadurut nang tanam, at lasakan king bakud, at pabustan ding animal, it kanan de't pandamusakan. Pabustan kung dagul, matas pa ke ing dikut at suksuk, e ke linisan o gambulan man. Dapot pabustan keng mapuput ya karing miyayaliwang suksuk, e ku paintulut dugpa ing uran kaya. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginung mayupaya. Ding ubas a tenam na ila ring tau ning Juda. Asahan na karela ing daptan da itang makatuliran, dapot ing tengalan na pamipatayan. Asahan na karela ing dapat la king kayapan, dapot ing pepasari ra kabaligtaran at tangisngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Linwal me Ehipto ing metung a tanaman ubas. Tinabi mu la ring dayuan king sarili rang labuad. At keka yang tenam ing tanaman a ubas. Miras la ring sanga na king dayat malat, at minangga la pa king ilug a maragul. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Bakit ngeni keka yang lesak ing bakud na? Inya balang dinalan, agtalan de ing bunga. Ding babing dikut luluban de't pandamusakan, kakanan de ring aliwang animal ning kaparangan. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu, ibat banua mung matas lawan mu kami. Mekeni at iligtas meng tenam mung ubas, iligtas meng tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabung at pepasakitan. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Kanita, kapilan man e na ke magtaksil keka, pagkaluban mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-yabe. O Ginu, Dios a mayupaya, ibalik mu kami, lunusan mu kami, at mangaligtas kami. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. E kayu paibalisa lub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan. At king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king ayabut ning isip tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, iya ing papanatili king pangayagum yung pusu at kaisipan kang Jesucristo. Katataulian, kapatad ku, katmuan yu lang parati ring isip yu karetang bage mangayap at marangal, ding bage tutu, matas, ustu, malinis, kalugud-lugud, at mitmung dangal. Tuparan yu king bie yu itang apagaralan yu't tinggap, ing dimdam yu at ikit kanaku. At ing Dios a babie kapayapan kekatamu, manatili ya kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka anti mu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing pamuntuk da ring saserdote at ding makatua ning balen, Pakiramdaman ye ing metung pang talimhaga. Atin metung a taung menanam ubas king kayang ubasan at bekuran ne. Kinulkul yang pibilian king pipamaslan ubas at mitalakad yang metung a tori. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugal. Inyang miras ne ing panaun na ning pamamupul ubas, tiburan na la ring kayang alipan, pantanggapan da karing kasamak ing kayang dake. Timpalasanan da la ring kasamak na ring kayang alipan. Bitbatan deng metung, pete reng kadua, at pemasibas de ing katlu. Pasibayu mitubud ne namang aliwa pang alipan ing makigabun, lalu lang dakal kesa karing minuna. At makanyan mu naman ing depatan da ring kasamak karela. Katataulian, tinubud ne karela ing kayang anak. Ngana, pikung igalang da ne man ing anak ku. Dapot anyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, Iti ya ing talapagmana na ning pakasamakan tamu. Tara, paten taya, ban akua tamu ing bandi na. Inya dekap de, linwal de king tamnanan ubas, at saka re pete. Ngeni, nung datangan na la ning mikigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak nang deta? Nganang kinutang Jesus. Pihu na lang papate ring mangarok a taung deta, ngarang mekibat. At ipakisamak ne ing kayang tamnanan ubas karing aliwang makisamak a munye keya king dake na, king pupul, king panaun a karampatan. Nganang Jesus karela, E yu wari abasa ini king kasulatan? Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing milyaring batung panyuluk. Iti dapat na ning Ginu, at makapagmulalang tatangalan. Inya ngeni sasabian ku kekayu, ngana pang tinuglung Jesus, aliwa na ikayu ing pagarian ning Dios, nune retang bansang biasang papamunga. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ating ketang panaun da ring misyonero, kasalungsungan dang kakalat ing mayap a balita. Keni king New Mexico, king Amerika, inyang mula lang datang ding Fransiskano karin. Detang minunang batch a peparala ra, agad da dang pemate dening Indian a karelang disan. Peparala ne naman kaduang batch a misyonero, pete ra la. Kaybat miras itang katlu, kapat, kalima, kanam, kapitu, kasyam a batch, pamatendongan. Dapot inyang datang la ring kasyam, kaybat dong pete, medyu binisip la ring Indian, agyang Indian la mung, nung uli sana balamu mo, ala lang makanyan a klaseng kaisipan. Minisip la, nanung Nanung dahilan ot e la sinawang paparalang misyonero dening taung deti, ngening pamaten la? Bakit e la mitakutan? Bakit e la mitakutan? Anya, itang 10 misyonero, itang 10 misyonero a pepadala da kening lugal a iti, pekiramdaman de, pekiramdaman de, at kaybat tinggap da ing kayang panaral. At ketang penandit a ita, mitanam ya ing kasalpantayanan Kristiano kening ausan da ngening New Mexico. Well, king ebanghilyung mebasa ngeni, wari kawangis ne, nung e ne man kalupa, kawangis ne ning talimhagang selita nang Jesus kekatamu, no? Na ating metung a mikibandi keng ubasan, kaybat neng sidyang miamasamas, dininan neng bakud, kinulkul yang pepamaslan ubas, pepagawa yang tori, pilulanan da ring ding ubas karelang pupulan, potang datang ing pupul. Kaybat pekiyupan ne o pepanibala ne, pepanibala ne karing ortelanong tenants, no? Pekikasamak ne karing ortelanong kasamak. At kaybat likwan ne, miglakbe king marayung lugal. Dapot inyang miras ing panaun na ning pamamupul, nanung milyari, inyang parala yang ipus para tanggap king dake na king pupul, no? Ing gewa da rening kasamak. Ding aliwa petera la, ding aliwa penorture da la. Pasibayu pepadala yang higit pang dakal, makanyan mu naman. At katataulian ngana peparala ne ing kayang anak, siguru naman ngara, ngana, igalang de ing anak ku. Nang milyari, petere, linubal de king ubasan at petere, uling ngara, o ining mikibandi o tagapagmana king ubasan, paten taya, ban akua tamu ing bandi na. So, ya pin ya ning talimhaga. Actually, ing talimhaga ngeni, makaparikil ya karing tau o karing manungkulan ning Israel, ning balen Israel. Ing mikibandi king ubasan, ya wari ing Dios, ing ubasan ya pin ing Israel, ding kasamak, ila pin ding religious leaders ning Israel. Religious leaders ning Israel. Dening alipan, ila pin ding propeta a pepadala nang Yahweh. So, ing balen Israel, anting bansa, pepaubaya ne, pigkatiwala ne karening religious leaders, ban ila ring misadya king panyatang na ning tagapagligtas. Iyubug de ing Israel, agpang karing batas a likwan nang Jesus. Na ya sa ngana, potang datang ing kayang anak, makasadya la wari ing balen Israel king kabanalan, king kayapan. Yan ing asahan na Yahweh, potang miras itang panaun a panyatang na ning tagapagligtas. Dapot nanung milyari, bayu pa miras itang panaun a ita, ikit nang Yahweh king ing Israel, dening mismung manungkulan, inari dang antimong karela ya ing balen Israel. Anya, pemanabusu da la actually dening tau. Memangawa lang batas, batas a e mangaintulid para ring tau maging mayap la, para ring tau magbalik la lub king Apung Ginu, para ring tau magbayu la king karelang panugali. Ali e. Nune ring batas a gewa ra, batas lang susupil karing tau. Susupil, ba da lang akontrol dening tau. So, ya pin yan ing milyari king Israel. At dinatang la rening propeta, ba dong warningan, ba dong warningan dening taung manungkulan ning Israel. Dapot e ro pekiramdaman. Dening propeta balu tamu nang gewa ra, ating pete ra, ating perusa ra, ating tinorture da, and so on and so forth. Anggang yang katataulian, i Jesus mibait ya busal da. Ya ing tagapagdala, supposed to be, ning kaligtasan. Ya ing maging talapanatbus, dapot nanung gewa ra kaya? Pete re. Linual de king ubasan at pete re. Linual de king syudad ning Israel, king syudad ning Jerusalem. Linual de king syudad ning Jerusalem at pete re. So, oyni ing metung a mepalyari. Ding taung pepanibalan na Yahweh king Israel, king kayang balayan, balayan a kayang pepakamalan, balayan a kayang linigtas king miyaliwang sakuna, balayan a kayang liguran, dapot nanung milyari? Balayan a migtaksil kaya. Balayan a menampalasan kaya. Ya pin yan ing inablas da. Anya pin itang taulin da kening ebanghelyu ngana, kening asa talimhaga, nung nganang milyaring anti kaniting bage, nanung asahan yung gawa na ning mikibandi king ubasan, potang datang ya? Parusan na la ngana, pamaten na la dening taung mangaro karen, at ipanibala ne ing kayang ubasan karing taung biasang munye dake king kayang pupul. Karing taung biasang munye dake karing kayang pupul. So, oyan ing kasebian. Wari, bale yu, e naman, e na pamarokan ning ebanghelyu mebasa. Munang dili ing pisasabian keni, it's more of spiritual fruits, no? Spiritual fruits ing pisasabian tamu, ya pin itang asahan na ning Ginu, asahan ning Ginu, karing taung pepanibalan na. Itamu ngeni actually ring taung, ding bayung taung pepanibalan na. Supposed to be, magasa ya kekatamung masanting a bunga. At ing bungang asahan na kekatamu, actually, is not material things, material fruits, no? But spiritual fruits. Nanu ra ding spiritual fruits a asahan ning Ginu? Well, ila pin ding ausan tamung values of the kingdom. Na lugud, kapayapan, hustisya, ganaka, pakalulu, kapatawaran, et cetera, et cetera. The values of the kingdom. Ila ring asahan nang maging bunga na ning kekatamung pipawasan anting bayung katiwala ning balen Israel. Itamu ing bayung katiwala a pinili na ning Ginu. Itamu ngan bininyagan. The fact na mebinyag tamu, metung tamu karing tagapamahala. It is, e naman manung at e naman marok ing bandian tamu nung nanu man ing atyu kekatamu. E naman marok. Nung ing pisasabian tamu, pibandian ya, no? Pibandian ing kekatang pisasabian. Kabiasnan ing kekatang pisasabian. Ing Apung Ginu binye na kekatamu ing kalayaan. We can spend the money, pwede tamung gastan ing pera, pwede tamung kanan ing pamangan, pwede tamung gamitan ing kabiasnan, pwede tamung gamitan ing sikanan, well and good. Pero, ating kondisyon. Ing kondisyon ya pin itang, ing sablang binye na kekatamu ning Ginu, binye na as katiwala, as stewards. Our ownership is in terms of stewardship. Nang buri nang sabian, ating responsibilidad a katuglung na ning balang kalam a pigkalub na kekatamu ning Ginu. Ing kalam na ning bie, kalam ning pibandian, kalam ning kabiasnan, kalam ning upaya, uren. Deng e gana-gana ngaren, binye na la at our own disposal. Pwede tamung gastan nung nanu man ing binye na, pero gastan tamu agpang ketang kaburian na. Papamungan tamu agpang ketang bungang asahan na. Agpang ketang bungang asahan na. Nung ing pibandian, ing mipagkalub kekatamu, mirinan tamung higit pa kesa ketang pamangailangan tamu king aldo-aldo, well and good. But then, ing responsibilidad tamu, ya pin itang idake tamu karing mangailangan, karing higit mangailangan, itang dake a higit pa king kekatang kailangan. Ing milyari kekatamu, ya pin itang binandian tamu na balamu mo sarili tamu. No longer in the spirit of stewardship, as katiwala, nune bandi tamu as kekatamu. Na, we do not settle for anything less than what is rightfully ours, as we consider rightfully ours, uling mong pipagalan tamu, et cetera, et cetera, kekatamu, kanaku. Kanaku ini, so kontrol ku. Gawan ku nanung buri kung gawan. Ya pin ing kekatamung tendency. But no, aliwa ita ing prinsipyu. Gawan tamu agpang king kaburian na ning migtiwala kekatamu. Papamungan tamung mayap ing sablang bage a pigkalub na kekatamu ning Ginu. Nung pibandian ya yan, ing pigkalub na, asahan nang mamunga yang ganaka, mamunga yang generosity. Mamunga yang generosity. Idake tamu ing pibandian karing higit mangailangan kesa kekatamu. Ya pin yan supposed to be ing asahan na. Magmamungang mangayap a bage. Hustisya, ganaka, lugud, pakalulu, lunus. O yan ing asahan nang maging bunga na kekatamu. Anya, nung e tamu papamungan anti kaniting bage, mayalang kabaldugan. Yu, ining Jewish system, melasak ya, no? At ing templo ra, melasak yang lubusan. Lesakan ne ning imperyu na ning Roma bilang maragul a kaparusan laban king Israel. Bilang maragul, at ding Israelita, misalbag la, misalbag la. Bayu la pa mung, actually, ngeni namung panaun a iti, ngeni la pasibayung mekabuung anting bansa ing Israel, at melati yang malating malati namu. Meging malati yang malati namu. Uli na ning e la meging tapat kang Yahweh. Karing kautusan a likwan na karela. Karing ing pigkatiwala na karelang kayupayan, ha? E la mengaintulid. E la mengaintuliran. Uli na nita, miparusan da. Well, nung gawan bili taya king kekatamung kabilian ngening panaun a iti, sabi ku pin, e naman marok ing mikapibandian tamu. Dapot itang pibandian, not in the spirit of simply ownership as your own. Iya ausan tamu keng English, absolute ownership. But it is an ownership in the spirit of stewardship. Katiwala tamu mu. Katiwala. Nanu man, ala tamung bandi keti king yatu. Katiwala tamu mu king bandi keti king yatu. Although, ing pibandian tamu, pigkatiwala na ning Ginu, pwede tamung gamitan, pwede tamung kanan nung pamangan ya, pwede tamung gastusan nung pibandian ya, pwede tamung i-practice nung upaya ya, pwede tamung gamitan ing nanu mang pigkatiwala na. Pero, in the spirit of katiwala. Katiwala tamu mu. Ala tamung pibandian keti king yatu. In fact, agyang ing bie tamu, ing bie tamu, e taya bandi. Uling, nung bandi me ing bie mu, atin kang kontrol king bie mu. E la ta namang kontrol king bie tamu. Potang oras mung mate, mate ka, ala kang akarapat. No? E mia ala tang kontrol. Nung ala tang kontrol, e tamu bandi. Ing pibandian tamu, ala tamu namang kontrol, uling mawawala. Mawawala. At ana nang masilab. Ana nang mitambunan keng Pinatubo. Ha? Ana nang masira, gastan mu. Masalaw la. Anang masalaw la, mawawala. Ing egana-gana keti king yatu. Uling, ala tamung bandi. Ala tamung bandi. Katiwala tamu mu. Nya, potang datang itang panaun, a munye tamung kwentas king Ginu. Dapat makasadya tamu. Dakal ya binye kekatamu ing Ginu, dakal ing asahan nang ibalik tamu. O bungang ibalik tamu. O, nung ditak mu ing pigkalub na ning Ginu, ditak mu naman ing asahan na kekatamu. Anya pin, keti king yatu, alang makwalta, alang kalulu, arapan na ning Apung Ginu. Alang makwalta, alang kalulu arapan ning Apung Ginu. Uling nung makwalta ka, nung biasa ka, nung sobra-sobra ing mipagkalub, a mipagkatiwala keka, sobra-sobra mu naman ing asahan nang ibunga mung para kaya. Nung ditak mu ing mipagkatiwala keka, ditak mu naman ing asahan na keka ning Ginu a maging bunga na ning kayang pigkatiwala. So, ya pin ita ing metung a maulagang bage. Keti king yatu dapat, atyu ta, itanam tamu king isip tamu. Ala tang bandi, as bandi keti king yatu. Katiwala tamu mu. Anya, e tamu sisiran ing pangakatiwala. Papamungan tamung mayap. Na, ing asahan nang bunga, do ing pigkalub nang kalam ning Ginu, maybe material things, na, kabiasnan ya, upaya ya, pibandian ya, whatever, pigkalub na kekatamu, sikanan ya, leguan ya, sintingan ya, whatever, pigkalub na kekatamu. Asahan nang ibalik tamu kaya. Asahan nang papamungan tamu para kaya. At ing bungang asahan na, e pibandian, e nanu pa man, nune, detang ausan tamung values of the kingdom. Mamungang ganaka, mamungang kayapan, mamungang lunus, mamungang pakalulu, mamungang generosity, kapatawaran. Yan ing bungang asahan na ning Ginu kekatamu. Nung ali, maragul ta pakibatan. Potang datang ing panaun, munye tamung kuentas kaya. Uling bisa tamu te bisa, munye tamung kuentas kaya king sablang pigkatiwala na kekatamu. Sana, e taya bibiguan king asahan na kekatamu. Nung ali, itamu mu naman ing magdusa nung mabigu tamu king asahan nang bunga kekatamu. Pagkapilitan tamung gampanan at panalakaran ing nanumang pigkatiwala na ning Ginu kekatamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu, itamu ngan pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, lubus, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala. Dios a tutu ibat king Dios a tutu. Mibait, e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa. A king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakaus tamu, tinipa ya ibat banua. Mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman. Lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukit ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babie-bie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan misasamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasiag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan. At panayan ku ing pangasubli lang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Kasanmetung ning Ginu tang Jesucristo, anting sanga na ning babie-bie impun. Manalangin ta king Ibpa para king sabla tang pamangailangan ning Iglesia at ning yatu. At nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king Iglesia, a nung nu ta makayanib, ban manatili yang mitmung kabayangnan at katapatan, at kasyan no ring keyang galame at ing mabilug a yatu, king diwa ning kapanayan at masapsap a lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king kabilugan a balayan Kristiana, ban itang ngan apakit tamu ing kapibabatan at lunus karing taung malilili king dalan, ding bibigu kekatamu, at tanggapan tala antimo nung makananu na katang tanggapan ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing makasugat king kapamdaman da ring aliwa, ban makapagbalik la king Dios, at ban itamu ngan maging matulid tamu't alang kikilingan ninuman at aragdagan ing kekatang katuliran kapamilatan ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing sablang Kristiano at aliwa pa, a mitmung katapatan at tetagan magkapilit matad tula at kayapan karing taung makapaligid karela, lalu na ring kalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. At para kekatang ngang balayan a tutuki, balayan a mituburan, ban kumatmu tamung kapasalamatan king Ginung ginawa kekatamung keyang ubasan, at kasamak a nung kenu yang manayang masaganang pupul, at ban apakibatan tamu ing keyang panenayan. Ipanalangin ta king Ginu. Balayan mung pakamalan. O Dios a Ibpa mi, maging tune ke sanang balayan agpang king aus mu, ing kekang ubasan, ing banal mung balayan, makibat king lugud mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tinapay na nagmula sa pag Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa, tanggapan mu reting ain a inawad nang idaun mi ning Ginu ming Jesucristo bilang kapigaganakan keya. Mananu na sanang ing kasuyuan ming mitmung kapamintuan, iyatad na kami king kaganapan ning kekaming pangayatbus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu. Binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak ning kekang Santa Iglesia, ban maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inabus mung maging balayan mu, ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mung katawan nang Kristo, at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, San Francisco de Assisi a kekaming pagmasusyan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, aburian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama nami, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Kabus mu kami keni king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamandalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lakwan ku kekayu, kapayapan ku pabie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Timpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Or could I ever do when your hands keep molding me, guiding me around me? God, I know that you're there. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, ipaintulut mung ing Eukaristiang pisulu-suluan mi, katmuan na kami king kekang bie. Mananu na sanang ing lugud nang Kristo a pagmasusyan mi ngeni keti, takilan no ring bie mi, at tairan na keng painturu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Apanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging tapat ta sanang katiwala king ubasan na ning Ginu. Salamat king Dios. Dinikanya